YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Гьанже суалал. ТӀоцебесеб суал. Хварай чӀужуялъ хӀадурунго ратарал мусразда гъорлъ кӀиго бурди, кӀиго тӀажу, чӀинчӀо, кӀиго-лъабго хамил мусру ва гьел гурелги цогидалги ратани, эл тӀолго разе бегьуларищ? Бокьилаан руччабазул мусруязул мухӀканго бицанани. ТӀокӀлъаразда щиб гьабилеб, эзул хасаб къадар щиб? ЧӀужугӀаданалъе анкьгоялде бахинегӀан мусру базе ихтияр буго. Мусру абун анкьго батӀияб тӀатӀалго цоцазда цун жо жемуларо, мусруялъе малъула бетӀералда чӀолеб кӀаз, цинги накоцӀиналда гьоркьор ретӀолеб труси, цинги каранда махӀуялда гьоркьор щвезегӀан керен бахчулелъун бугеб ретӀолеб жо. Гьанже чарма, гьебмехалъ ахиралда жемулел лъабго жемулеб лафафаги. Простынаккола лъабго жемулелъун бугеб жоги. Гьеб анкьгоялде бахинабизе лъикӀаб буго чӀужугӀаданалъе мусру, тӀокӀа цӀикӀкӀинабизе гьечӀо. Бихьиназе щугоялде бахинабизе буго. Гъосулги чармаги букӀуна цо, цинги горди букӀа, гъосул тӀажу букӀа, накоцӀиналда гьоркьоб бахчулеб бакӀи букӀуна, лъабго жемулеб жоги букӀуна. Гьеб ккола щуго бихьиназе. Дой чӀужугӀаданалъ хӀадурун ратаралъун ругел гӀемерал мусраби. Жинцаго росун букӀина, цогияс кьун букӀина, цинги цоял-цояб лъикӀаб щун букӀина. Долъ васияталда гьаб жо гьабиян хъван батичӀонани, анкьгоялде бахинегӀан мусруги жемула, хутӀараб жо гьеб бетӀергьаналъун букӀуна, элда бокьараб жо гьабизе ирсалда гъорлъе уна. Бокьани ясалъ босе доб, бокьани васас босе, бокьани цогиязе рекъараб жо гьабе, долъ нахъе тараб тарикаялда гъорлъе уна доб. Цинги батанщинаб жо базе кколаро. Суннатаб жоялъулъ лъикӀлъи букӀуна, кири букӀуна. Цинги суннатаб къагӀида цӀунизеги лъикӀаб буго, холеб мехалъги, хвараб мехалъги. Къасиго хварав чурарав чи радал нахъеги чуризе кидал кколев? Цин чураралъун вугев чи хадув чуризе гьечӀо, доб черхалда тӀад хъублъиялъул цӀун ватани гурони. Черх цо нуха чурун тӀубаралъун вугев чи хъублъи къотӀе бачӀун батанани, доб хъублъи чурун гӀезе буго. ЦӀидасан чуризе кколаро. Мусруялда тӀаде баккун батанани, гьеб мусруги бацӀцӀад гьабизе ккола. Живго дов чураралъун вугев чи тӀад мусру барабго чороклъи бачӀине тӀаде паризаяб как бан бугонани, паризаяб жаназалъул как бан хадуб къотӀе бачӀаралъун бугеб хъублъиялъул дов хварасе щибго квалквал гьечӀо. Мусру бахъизеги кколаро, бацӀцӀад гьабизеги батӀаго кколаро. Нилъецаго бокьун гьаб жо гьадин теларо, нилъеца цӀидасан цинги чороклъиги инабила, мусруги хисала, рацӀа-ракъалъи гьабила абуни гурого кколаро гьабизе. Как базе бегьиялъе гӀоло гьабулеб жо буго добгощинаб рацӀцӀалъи. Черхги чурула хварасул, хехав мусруги бала, гьагъав лъугӀарого, мусру бан лъугӀарого тӀаде паризе как бай, цояз банги, кӀигояз банги, дагьаз банги, цинги хадуб гӀемерал чагӀаз жамагӀаталъ метер базегӀан. КъотӀе хъублъи бачӀиналде как бан тӀаса бихьизабизе тӀадаб букӀуна. Какги бачӀого хъублъи къотӀе бачӀун батани, как базе бегьуларо. Как балеб хӀал рацӀцӀалъи гьабизе ккола. Как базе бегьулареб хӀалалда чи ватани, хабалъги вукъун, цинги хобалда тӀаде базе бегьула жаназалъул как. Хварасул кин бачӀинабуниги гъиз бачӀинего бачӀинчӀони щиб гьабилеб? Хварав чиясул гъиз къотӀе бачӀинабизе кколаро. КъотӀе бачӀун гуро чӀолареб жо бацӀцӀад гьабизе гурони. Цинги мерхьун, кӀвекӀун, цинги къемесеб къоги гьабун, тӀад сахӀталги ран, хасго руччабаз. Хварав чи чурулаго бала чанго сагӀат, гьедин гьеб зулму гьабизе кколаро хварасдаги чурулесдаги. КъотӀе бачӀун гуро чӀолареб гъизалдаса рацӀцӀад гьаве, цинги хадув каке чуре, цинги хадув чархги чуре, партӀан тӀад мусруги бан какги бай. Хварасул бачӀунареб жо къотӀе бачӀинабизе толел чагӀи гуро нилъ. БачӀун гуро чӀолареб жо бачӀинабула, цинги лъугӀула. ГӀемер кӀвекӀун, цинги жаниса лъама гьабун, цинги гъоба къара нервабиги чучлъизарун, цинги гъо жаниб жого кколареб бугещин жо къотӀе бачӀун гуро чӀолареб хӀал гьабула гӀемер кӀвекӀани, кӀвекӀизе бегьуларо. Кьогиян ахӀделаго течӀого хварав чи чурун мухь кьунани, щиб гьабилеб? Эб кин хӀалтӀизабилеб? Мухь босани, Аллагьасе гӀоло чурараб жо кколищ? Мухьалда бараб жо гьечӀо, Аллагьасе гӀоло чурараб жоги холаро, цинги Аллагьасе гӀоло гъов хвел чуризе, цинги хвараб жаназа, цинги тӀаде как базе, цинги нуха регӀизе, хоб бухъизе, хабалъ букъизе, тӀаде дугӀа, талкъин, тасбит гьабизе, цохӀо течӀо къулгьуялде ине гӀемераб кири бугеб жо буго. Цинги гьеб кири нилъего бакӀарулев чи ккола гьеб хвел, жаназа чуриялдаса эхеде гьеб жиндиего кири батущина хӀалтӀи гьаби. Гьеб кири дохъ гьабила, Аллагьасе гӀоло гьабила, мухь кьун гуро течӀони кьураб жоги босила. Цинги босиларо, амма данде чӀезе бегьуларо, хварас босе абун батани щиб гьабила, васиятал хъван батани, дун чурарасе гьадигӀан жо кье абун. Бокьун батичӀони дуца босун цогиясе хӀажатасе кье, ккараб бакӀалде кье. Цинги дуцаго хӀалтӀизабизе бегьула, гьелдаса хӀалалаб жоги букӀунаро. Нилъеца хӀал гьабуге, мухь бахъизе, кьураб жо кьун те, кьечӀеб жоялда кьечӀиланги абуге. Кири холеб хӀал гьабуге. ХӀел-хӀеди исламалъ беццуларо. Мекълъи-тӀекълъиялда рекъиги бихьизабулароха. Гьанже буго гьадинаб суал. Цо-цоязул гьудул-гьалмагъ вукӀуна гьекъолев, хъалиян цӀалев, щибниги къварилъи гьечӀев гӀадан. Гьесда цадахъ вукӀун жинца гьабичӀонигиха. Гьелда шаригӀаталъ щибин абулеб? ТӀад рекъараб жо кколищ? Гьединго мекълъи-тӀекълъиха. Гьанже гъо чи хъалиянги бухӀуларев, жаги гьекъоларевлъун вугев чи, додина жаги гьекъолев, хъалиянги бухӀулев, цоги-цоги гӀасилъи, фискъо жинца гьабулев чи, досда расги уп абичӀого цадахъ вукӀин, хӀал рекъон вукӀин шаргӀалъ беццуларо. Дов жиндир диналъул васасе насихӀат букӀине ккола. Мех-мехалъ гьабулеб вагӀза бадибчӀвай букӀине ккола. Нилъерго рокъоб инсуегицин гьабизе ккола гьедин, фискъу-гӀасилъиялдаса нахъчӀвараб вагӀза, насихӀат, кин къабул гьабулевали балагьун къабуллъулеб варианталда дов чияс босуларелъ абизе ккола. Гьа, дов чи хъалиян бухӀулев вукӀа, гьекъолев вукӀа абун гьудуллъиги вацлъиги биххи абун абуларо, дов чиясе вагӀзаги насихӀатги тоге абула. Гьедин додинав чиясда хӀалги рекъезабун, бакӀги рекъезабун досда упги абичӀого, вагӀзаги гьабичӀого, насихӀатги гьабичӀого додин вукӀиналда мудагьана абула. Мудагьана ккола, дов гӀасилъи мунагь гьабулев чиясдасан нилъего щолеб пайда-хайир къотӀиялда хӀинкъун досда уп абичӀого чӀей. Гьеб сипат хӀарамаб буго. Мудагьана шаргӀалда хӀарамаб жо буго. Мудагьана жо ккола, лъида бугониги дуца рекъезабун тей, досулгин дурги гьоркьоблъи хвеялда хӀинкъун, щай хӀинкъулев мун, досдасан дуе бугеб пайда-хайир камиялда хӀинкъун. Я. Гьанже мударат абулелъун бугеб жо буго беццараб пиша. Мударат ккола, дуда сверухъ ругев щив ватаниги, дурго хъизамата, дурго лъималата, мадугьалзабирата, гӀагарал гӀунтӀаралата, жамагӀаталда щив ватаниги, чиясда хӀал рекъезе гьабун чӀей, вагӀзаги насихӀатги камичӀого. Ай, дутӀе кколелъун бугеб жо баччизе кӀолеб хӀала дуца сабруялда, яхӀалда, намусалда, чияр захӀмалъи баччиялда абула. Мударат, рекъезабун тей. Гьасде цинги кьвагьдун, досде хъехъидун, гъоцуясда кӀал кьабун, доцуясда мал кьабун, цинги рагъда кьалда вукӀин шаргӀалъ какараб жо буго. Мударат буго рекъезаби, дуего цинги хӀал захӀмалъи баччи. Мудагьана ккола, гӀадамасда щибго жо, гӀасилъи мунагьалде данде вагӀза-насихӀат гьабичӀого, дуего досдасан щолеб хайир къотӀиялда хӀинкъун нуцӀухӀун чӀеялда. Мудагьана щиб? Гьав тӀад вугев хӀаким вуго, дов цинги дибир вуго, гъов цояв будун вуго, гьав цояв гӀагар вуго, дов цояв гӀунтӀар вуго, дие щиб, дитӀе ирга щунищ бугеб абун щивав чияс, цинги жиндего цӀодорлъиги гьабун, цадахъго хӀалихьалъун, цинги диналъул ургъел рехун тей. Гьеб жоялда абула мудагьана, гъолда абула нилъер рацӀцӀал хӀалихьалъи. ВагӀза-насихӀат камизе бегьуларо, рокъовги бегьуларо, къватӀибги бегьуларо, мажгит-мадрасалдаги бегьуларо камизе, нухаги бегьуларо. Цинги чиясул рагъ гьабизе кколаро, кьал гьабизе кколаро, дагӀбадизе кколаро, рагъизе кколаро, амма абичӀого чӀезеги бегьуларо. Сурукъа жо буго нуха чӀей, гӀасилъи, мунагь, фискъо, гьеб жо буго живго жиндаго чӀун рокъоб гьабунани, цо мунагь гуро букӀунареб, жиндаго къукъа мунагь бугеб гъоб. ГӀадамазда бихьизабунани, гӀадамазда рагӀизабунани, гӀадамал рачӀунеб бакӀалда жал мисаллъун чӀун, гьеб къелги мехтелги цинги компанияги жинца хӀалтӀизабулеб бугони, дов вихьанщинав чиясги, рагӀанщинав чиясги, букӀин лъалищинав чиясулги мунагь гьалда гъорлъ гӀахьаллъулев чи ккола дов. Жинца гӀасилъи, мунагь загьир гьабулев, дов тӀибитӀизабулев. Гьеб фискъу, гӀасилъи, мунагь загьир гьабулевлъун вугев чиясда аскӀоб хӀалтӀи гьабизе тӀадаб буго. Цо кӀиго нухалъ досе вагӀза гьабилеб, насихӀат гьабилеб, нилъерго рокъоб, цинги вацасеги, васасеги гьабулеб гӀадин, дос доб тезе бокьун вагӀза-насихӀат гьабилеб. Толеб гьечӀонани, досда аскӀоб букӀине кколеб бокьани хӀукуматалдасан, бокьани жамагӀаталдасан, цинги гӀадлуялъе, низамалъе досда аскӀоб хӀалтӀи гьаби. Лъица уматаниги фискъу загьир гьабунани, доб загьир гьабураб, бихьараб, гьекъолеб букӀин лъалеб буго, бикъулеб букӀин лъалеб буго, мисалалъе, доб точкаби. Гьадаб жо хисизаби, доб мункар, мекъаб иш хисизабизе лъалев чи хӀалтӀичӀонани, доб гьабурал гӀадамазде бачӀараб балагьалъулъ гьав рагӀаравги бихьаравги гӀахьаллъизе вуго. Мунагьалъулъги гӀахьаллъизе руго. Балагьги цадахъазде гӀамлъун бачӀине буго. Доб мункар, мекъалъун бугеб иш загьир, халкъалда рагӀизабун гьабулеб фискъу, цинги долъул мунагь букӀуна чанцӀулго цӀикӀкӀараб. Дол чагӀи гӀадлуялъе мустахӀикъалъунги рукӀуна. Гьеб бакӀалда гӀадлу гьабизе ккола, гӀамма хӀалалъги гьабизе ккола, хасаб хӀалалъги гьабизе ккола. Гьеб гьабизе тӀадабги гьабичӀонани, нилъедаго бадибчӀвай бихьизе буго. Гьабун букӀароанищилан ккезе буго доздаги нилъедаги. Телевизоралъул, хасго киноялъул кигӀанасеб зарал бугеб, хасго муридзабазе? Гьанже кино нилъеда Ленинцаго абураб жо лъаларищха? Ленинцаго кьураб определение буго, кино гьеб жо основной жо букӀин чиясул рухӀияб рахъ хвезабизе. РухӀияб рахъ хвезабула гьелъ. Щайгурелъул кино абула сунда? ХӀалихьатабщинаб жо, цинги суратал рахъун, гӀадамазда бихьизе гьаби букӀинчӀеб, яги букӀине гьечӀеб, яги букӀунарелъун бугеб жо, букӀараб гӀадин, гьабсагӀат бугеб гӀадин, гӀабдалзабазда бихьизабизе. Гьеб жо цинги инсанасда жаниб щиб толеб? ШаргӀалъ цинги годекӀанив вахъине чиясе карагьаталъун бихьизабула, росдал хӀажат гьечӀеб, хъулухъ гьечӀелъун бугеб жо рагӀулеги букӀун, бихьулеги букӀун, данчӀолеги букӀун. Дуниялалъул ункъавго рагӀалда бугебщинаб жо, бугебщинаб чороклъиги хъублъиги, батӀияб цӀиябги жо чиясул гӀинзунибги, бадибги, кӀалдибги лъолеб бугеб мехалъ, гьелъ инсанасда жаниб толаро щибниги жо. РухӀияб, динияб рахъалъул. Гьеб жо заралеб жо буго, гьечӀеб жо буго, цинги цо берциналъун бугеб, цо жинде пайда бугеб, цинги цо хайир бугеб, хъизаназеги, лъималазеги, гъодина цо хайир-пайда бугеб жоялде буссун гӀай гурого, цо радал къаси, цо гьадинго чучиялъе биччан тун гурого, круглосуточно рокъор ругел ясалазеги васалазеги, цинги телевизор биччан толелъун бугеб жо, азарго нусго, цинги батӀи-батӀияб каналалги жанир рихьизарун, гьеб жо лъикӀаб жо гьечӀо, гьеб жо мунагь буго, гьеб жо гӀайиб буго. ГӀадлу букӀине ккола чиясе рокъов къватӀиб. Дуниго инвалид. Дир бугеб унтудалъун гурони гьебги бахъичӀо. Дун пенсия босун рокъое щвегун, нахъе босун уна, кепек течӀого. Гьеб росасе хӀалалаб букӀунищ? Гьеб бачӀун инвалид йигин абун чӀараб минутги дир гьечӀо. Бокьина мухӀканго бицине. Нуха, росас эб кибе хвезабулеб балагьизе ккелаха, рос вуго, кин вугониги, тадбирги бугев, низамги бугев, гӀадлу бугев чи вугонани, чӀужуги росасул йикӀуна, чӀужу бетӀергьанаб жоги росасул букӀуна, гӀадлуялда, низамалда бачунеб бугони. Амма зулму гьабулеб бугонани, чӀужуги эсул йикӀунаро, чӀужу бетӀергьанабщинаб жоги эсул букӀунаро. Щайгурелъул зулму буго хӀарамаб жо. Низам гӀадлуялда бугонани хӀалалаб букӀина, цинги якъизеги толеб гьечӀо, дутӀе ккезе магӀишатги толеб гьечӀо, лъималаз ургъелги толеб гьечӀо, жинца цинги жанисаб ишазеги кумек гьабулеб буго, къватӀисанги букӀинабулеб буго. Жиндиралъуги гӀадлу гьабун, дуралъеги гьабулеб бугонани гьесие хӀалаллъила гӀадлуялъе, низамалъе гӀоло боси. Гуронани жиндицагоги балагьичӀого, дуца балагьараб духъе бачӀарабги гьес нахъе боси эсе жужахӀалъур цӀан хӀарамаб буго мунги разилъичӀого кьей. Мун разилъун кьечӀого жинцаго боси, бегьуларо. Хъулухъалда йикӀа чӀужу, цинги инвалид йикӀа дой яги пенсия пособие букӀа долъие чӀужуялъул цӀаралда, лъималазул эбелалъул цӀаралда бачӀунеб жо эбелалда кодоб бачӀине ккола, гьагъалъ ракӀ разилъун кьуни гурого росасе, доб жужахӀалъур цӀан хӀарамаб буго. Хъваге гьелда. Гьарула жаваб кье. Чан бакӀалде аниги васасе ригьин щолеб гьечӀо. ТӀехь рагьараб мехалъ абуна бухьун бугин. бигьин абун. Божизе бигьулищ гьелда? Сабаб щибда букӀина? Гьанже тӀехь рагьараб мехалъила ва рагьаращинаб бакӀалда гьединаб хъварун кӀунаро. Цинги тӀехь рагьараб мехалъила абун гьеб тӀехьалда жаниб хӀарп гӀелмуйилан букӀуна, инсанасул гӀумрудул доб щиб копилав легӀулда. Гороскоп. Гьанже додиналъун буго жо, инсанасул гӀумруялъул гӀемерисеб чертаби хъваралъун буго жо букӀуна, хӀарп гӀелмуйилан гъолдаса исходить гьабун босун, хӀисаб гьабун, бахъун, кьабгӀун, цинги цӀар балагьун, хӀарп балагьун гьабулеб гӀемералъун буго жо букӀуна тӀохьол, хасаб гӀелму буго. Гьебги 100% жоги букӀунаро, гӀемерисеб совпадать гьабула данде. Гьадинаб цинги тӀабигӀат, гьадинаб гӀамал, гьадинаб рукӀа-рахъин, гьадинаб унти, гьадинаб щокълъи, гьадинаб цинги къварилъи, гьадинаб гӀумру абун, гьеб жо тӀохьода хъван букӀунаро, гьасул гӀелмуялъ босизе ккола гъол хӀарп гӀелмуялдасан. Гьанже гьезул гьарулел чагӀиги гьанже гьечӀо, гъоб гӀелмуги басралъун буго гӀалимзаби гьечӀолъиялъ. Цинги ригьин бухьи абулеб жо васасе чӀужу щолареб жо гьаб ракьалда гьаб заманалъ букӀине бегьиларо. Васасе цо нормальный кӀудияб турка босун кье, къаси радали чӀужу ялагьула гьес жинего. Цинги гьанже руччаби росабада хадуб очередал гурищ чӀун ругел, чӀужу щолареб жо букӀунаро, нужедаго ялагьизе лъалей ятиларо. Росулъ гьечӀей гӀадан ялагьулей ятила. Цинги росулъ гьечӀей гӀадинав чи нилъер васги вукӀунаро, цинги дов ЧӀерухӀун будунас абухъе, къадалъ кинаб гамачӀ лъунаниги данде лъезе гамачӀ камуларил абула. Кинавниги чиясе жинда рекъараб данде цинги женский род букӀуна, чӀужу йикӀуна, чӀужуялъе росги вукӀуна, рекъарасе рекъаралги ратула, цинги рекъараб бакӀалдасан гьабе, ургъе, гьев васасе чӀужу щоларил абурав чи вачӀа дибирасухъе, къаси радале щвезайила чӀужу. Щолелъи бихьизабила. Ихтияр кье дибирасухъе яги дибирас релълъарасухъе. Гьеб щолареб жо букӀуна, ригьинги бухьуларо, ясазулги бухьунаро, васазулги бухьунаро, гьеб ригьин бухьин абулеб жо ккола, цо пуланалъ, мисалалъе, гьединаб жо бицана мехалъ, рахӀимагьуллагь, дов Болъихъа кӀудияс абун буго. Цинги цо рекъараб бакӀ Аллагьасул хӀукму-къадаралде щвезегӀан Жабраил малаикасул кваркьиялда гъоркь рахчунелха рукӀунел гъол. Гъодин цо чи жинтӀе кантӀизе виччаларого Аллагьасул хӀукму-къадаралде щвезегӀан, цинги ракӀалде щоларого щваниги, досо базаралда жиндирго къай-матахӀ биччизе арав чиясе дов матахӀ къваригӀарав чи дандчӀвазегӀан гӀадин, гъов къадаралде щоларого букӀуна, къадаралде щвезабизеги нилъеца жигар-яхӀ бахъанани щолеб жо букӀуна доб. Нилъер касбу гӀамалалда рекъон букӀуна Аллагьасул хӀукму-къадарги. Жиндир нухдасан тӀалаб гьабизе ккола, балагьизе ккола жо. Нух гуресан балагьун тӀаде кколаро. Цебесеб сордоялъ суалалъе жавабалъе руччабазда гӀелму цӀализе тӀадаб бугилан абулеб рагӀана. Бугеб батани, щайха гьел гӀалимзабаз жидерго руччабазда гӀелму малъулареб? Ниж гӀадинал жагьилал руччабазда малъизе гӀайги. Кин ниж руччабаз гӀелму цӀализе кколеб? Гьанже гӀелму малъи абулеб жо, гьанже ясал цӀалун чанго ясал ругелъул. Цинги мадраса лъугӀаралги руго, институт, университет лъугӀаралги руго, чияралги руго, нилъералги руго. Гъол бакӀалде ине ккола гьачи, дой яс йигеб бакӀ цӀехон ине лъикӀаб буго. Яги унев ватани нижее малъизе чи вихьизаве абун дибирасухъе рачӀа, мадрасалде дов завучасухъе рачӀа. Гьеб жо нужее жавабги кьола, жаваб гуребги, нужее дарс малъизе чи вихьизавула. ГӀодегӀан ратани гӀодегӀан, тӀадегӀан ратани тӀадегӀан, цӀуял къорагӀани цӀуял, бихьинал къорагӀани бихьинал нужее дарс малъизе чи щвезе вуго гьаб росулъ кигӀан гӀемер бокьаниги. ХӀинкъуге. РачӀа малъизе бугеб бакӀалде, бокьани ахӀе. Будун дибирасул турка нуре лъалар чагӀи рукӀунаро, бокьарав чияс бокьараб заманалъ пуланалъун бугеб жо, гьадинаб жо къваригӀун буго абун абе, гьелъие гӀамал гьабула гьез. Цинги руччабазда росаз гӀелму малъулеб батила, жодего къваригӀараб, гъасда къваригӀараб гӀадинаб жо, кӀалалъ къваригӀараб гӀадинаб жо, паризаяб как кӀалалъе къваригӀараб жо. Даги гӀемер гӀелму малъанани, цинги чӀужуялда гӀемераб жо лъай росасе выгодный гьечӀо. Цинги росасе чӀужу жагьилей гӀадин гьекьула, данде къацаничӀо йикӀине, дагӀбадичӀого йикӀине, гъолъе цинги гьав довал юсун мешат гьабичӀого йикӀине, чини гӀадин асул балагьун йикӀине. Цинги росалги гьечӀел, цинги рукъалдаги гьечӀел, яги гъолда релълъаралъунги цоги чагӀи данделъун Къуръан цӀализеги бегьула, регӀел бугелъунгил гӀадамал, тӀаде дополнительный цӀикӀкӀел гӀелму цӀализеги бегьула, къваригӀардасе цӀикӀкӀун, гьедин низамал гьаризе ккола. Гьаризе нугьаса дибир гӀадада тоге, мадрасалъул мудир-завучги гӀадада тоге. Школалда учителас бахъараб жо гьеб тӀадруссинабичӀони, гьесие гьеб хӀарамаб букӀунищ? Школалда учителас бахъаниги, мадрасалда цинги мугӀалимас бахъаниги, ученикасухъа дарси мешать гьабулеб, цӀализе мешать гьабулеб, цоги аскӀор ругезе мешать гьабулеб жо бахъичӀого гӀоларо. Бегьулариги букӀуна, цинги бегьаниги мешать гьабулеги букӀуна, трубка гӀадинаб, гъодарелъара цоги-цоги гӀадинал. Гьезул дос бахъила, нахъе кьела, нахъо гъос гъодине мешать гьабунгутӀиялъул шартӀалда. Мешать гьабуни нахъоги бахъила, мешать гьабугуро толечӀони бахъунго тела, ахиралда кида-къадги школ лъугӀараб мехалъ кьела гъосухъе. Гъодина цо низам бакӀалда рекъараб низам гьабичӀо дов мугӀалимасе, учителасе гӀоларо. Амма дов бетӀергьанлъун букӀунаро чехъа бахъараб жо. Гъосе хӀарамаб батани гурони. Дов ученикасе жиб хӀарамаб, шаргӀалда хӀарамалъун бугеб жо досу батанани, яги чияда зулму гьабулелъун бугеб жо батани досухъ доб алат бахъалеб жо, доб жо досухъе нахъбуссинабизеги кколаро батӀаго. Чияса зулму гьабизе, цинги хӀарамалъун бугеб жо нахъбуссинизе кколарелъул. Суратал рахъизе бегьулищ? Суратал, гьелъизе майиталги гӀемераб бицунеб жо буго, сурат абулелъун бугеб жо лъазе ккола чияс щиб сурат бахъизе бегьулареб. Суратал рахъизе гьечӀо занабазда мисалалъе. Хварал чагӀазда тӀад зунода накъишалги сураталги гӀемерарцинги дос гӀинсал рахъизе гьечӀо, хасго дов хварав чияс сурат бахъизе гьечӀо. Жибго сурат чияс квералъ бахъулелъун бугеб сурат гъветӀ рохьалъул, цинги хур-хералъул, мегӀер-гӀалахалъул суратал кигӀан бокьухъе рахъизе бегьула. Жибго чиясул суратги бахъизе бегьула, тӀаде балагьун полностью, цинги цо картинка хӀисабалда, кагъат хӀисабалда, къадада хӀисабалда бахъизе бегьула. Амма рагӀат лъугьунеб хӀалалда гьабизе, буцӀцӀун цӀурал гьабизе, яги цинги чинидал тӀухьидал гьабизе, пахьул-маххул гьабизе гьечӀо суратал. Ия. Статуя. Статуяби рукӀа, памятник букӀа цоги жал. Жибго гьадинго цинги чиясул цо нукъсанлъи бугеб, гӀайиб бугеб жиндилъ. Ци жив, доб гӀайибалдалъун живго чи чӀаго вукӀунарев гӀадинаб гӀайибгун, ахадаса гьечӀев, цинги цо рахъалдаса гьечӀев, карандаса багьараб гъодинаб, цинги чиясул сурат бахъизеги ихтияр кьола цо гӀайибгун цадахъ. Полностью цинги аха тӀарада щвегӀан бахъиялъул чиясул карагьалъиги букӀуна бахъулелъулъ. Гьадин рагӀат лъугьуней гӀадинаб сурат бахъизе бихьизабуларо.